Elektriautod on heaks alternatiiviks linnaõhusaaste vähendamisel. Aasta-aastalt on nende sõiduvahendite populaarsus kasvanud ning arusaadavalt on suurenenud vajadus rohkema arvu laadimiskohtade järele. Sellisest nõudlusest lähtuvalt eraldas Viru keskus oma parkimismajas suure ala just elektriautodele. Iseenesest linna südame õhukvaliteet ja meie elukeskkond on meie teema, meie südameasi olnud aastaid, nii et ta on olnud loomulik jätk sellele kõigele. Kuna elektriautode osakaal aina suureneb ühiskonnas ja see on hästi oluline meie keskkonna jaoks, siis me pakume võimalust, kellel on elektriauto, tuleb siia, pargib ära ja läheb ostab ja selle peale on juba laetud, kui tal on kingad ostetud. Elektriautode valik muutub silmnähtavalt, uusi mudeleid tuleb aina juurde ja ka huvi nende vastu on kasvanud. Me oleme üks esimesi elektriautode jagamis- või renditeenuse ettevõtted maailmas muide. Ja täna me oleme Viru keskuses, kes on siis ka esimene kaubanduskeskuseid maailmas, kes on panustanud elektriautodesse. Täna avatud laadimisalal saab korraga laadida kuni 16 autot ja laadimiseks kuluv aeg on väga lühike.